Ntitwavuze ko ata matara azosubira gucika, twarabisiguye neza. Ibikorwa twakoze vyari vyo guhuza umuhora uva i Gahongore tuwinjiza muri poste nshasha, igituro gishasha ca Rubirizi, kugira ngo uwo muhora hagati ya Rubirizi n'igituro nationale cy'igihugu hamwe bita kuri RNE dushobore kucagura, kuko kigiye gucamwo umuyagankuba mwinshi, kiretse umuyagankuba wava muri Kabuya ya 16, Gwegura na Ruzizi ya kabiri. Mu mugambi dufise hariho kuzocamwo umuyagankuba uvuye muri Ruzizi 3. Bisaba rero ko ujya muhora kuva mu Rubirizi gushika aha mu Kamenge, bisaba gutegereza kuwagura. Kuko twakoze kijya gihe rero cari gikorwa c'uko umuyagankuba wava i Gahongore uzanye Gahongore n'umuhora wazana umuyagankuba uzana umuyagankuba Kabuye ya 16, wa Ruzizi ya kabiri hamwe na Gwegura, tuwinjize mu gituro cyo mu Rubirizi, kugira ngo dushobore guca dufatanya Rubirizi, igituro ca Rubirizi hamwe n'igituro cyo mu Buterere, cyo bavuga mu Gifaransa poste nord. Ivyo nivyo bikorwa vyakozwe. Ivyo ntibibuza yuko ama pannes ashobora kuba, kuko nama nabivuze yuko imihora dufise irashaje, imihora dufise irashaje. Mu gihe tutarasubiza iyi mihora yose aha, iyi mihora ngaha mu gisagara ngo tuyisubirize, nta ma pannes azoreka kuhaba, nta matara azoreka gucika. Ahubwo yumbaza uti muri no minsi harabaye ibintu vyashitse tukabona amatara ariko aracika mu rugero runini nyagusumbya mu minsi iheze, niho nari kukwishura neza. Mbwa reka ndakwishura ntatakibajije. Mu majambo make, umuhora twaramaze kwinjiza umuyaga nkuva mu muhora wa Gahongore tuwinjiza mu gituro co mu Rubirizi. Ico vyaraheze. Ubu turiko turubaka umuhora hagati ya Rubirizi no kuri RN hajya kuri Gare du Nord. Ndibaza muhakimura ko amapironi ariko arubakwa, murabona naho twabomoye two turawubaka. Rero umuyaga nkuba wari uzana muri muhora ubu uva mu Rubirizi tutumbereza mu Buterere kuri poste nord. Igituro ni gishasha, igituro ni gishasha. Kirya cyo mu Rubirizi ni kinininya. Iyo habaye igituro gishasha canke centrale nshasha, hariho ibintu tuvuga mu Gifaransa ama paramètres bitaba biraba bien paramétrés, kuko nk'ubu ujya mu nyaga nkuba uraza gushika mu Rubirizi ufise uri ku rugero rwa kilovolte 110, mugabo kuva mu Rubirizi kuja kuri poste nord mu Buterere turawugabanya tukawutwara kuri kilovolte 30. Harabaho modification. Ibyo modification rero ziratuma iyo mihora yacu itashobora kugumana ubushobozi bwiza yategeza kugumana, nk'uko wari gushika kuri RNE uri ku rugero rwa kilovolte 110. Hanyuma hariho ama paramètres, hariho ama équipements, ivyuma harya muri rya poste nshasha nininya yo mu Rubirizi bituma habaho izo modification z'umuyaga nkuba. Hariho ama disjoncteur. Izo disjoncteur zirafise urugero rw'ubushobozi zitarenza, hanyuma turanashobora no kubwongereza cyangwa tukabugabanya. Ibi rero turiko turagira kubera kirya gitura ari gishasha, haracariho rero utuntu tumwe tumwe tugenda turahindura. Murazi namwe ko bavuga ngo umumezo mushasha utera amabavu. Hariho utuntu tumwe tumwe tuza turahindura, dusanga ama paramètres twashizeko atariko arareponda neza, atariko arishura neza uko twavyifuza, ugasanga nka disjoncteur irugurutse. Iyo disjoncteur yugurutse, ni ukuvuga yuko amatara ashobora guca acika. Ibi rero turimo n'ivyo vy'uko turashyira urya muhora mushasha bamwe gituro gishasha ca Rubirizi tugishyira muri étape opérationnelle. Ivyo rero biratuma haba des perturbations. Ivyo biratuma haba perturbation si ku gituro gusa, no ku ma centrales. Hagiye hari centrale nshasha yubatswe, biratwara umwanya munini kugira ngo tushobore kugira paramètres zikwiye, kuko dutegereza gushyira ku biharuro bimwe n'ibi bindi bituro vyose twari dusanzwe dufise. Uko uvuye mu Buterere uca uhereza igituro cyo mu Kamenge, icyo twita kuri RNE, hari igituro bita kuri SNR ngaha aha mu Buyenzi, hari igituro cyo ngaha mw'irohero bita kuri ozone. Ivyo bituro byose bigenda birahanahana. Rero ifo yuko bisaba yuko ibiharuro, les paramètres z'ivyo bituro zose zitegereza kuba ari zimwe. Rero namwe murabizi neza ko iyo ikintu ari gishasha, kugira ngo utangure gufata umurindi nk'uko ibisanzwe bihari vyari biko, haraba ibintu bikorwa bimwe bitanga bituma bibanza kuza birakorwa. Rero ubu ni muri ivyo bikorwa turiko turakora vy'uko ikirya gituro gishasha tugishira ku ma paramètres meza akwiriye, ntihaze haraba ce genre de déclenchement. Ivyo rero biriko biraba, ni ibikorwa bitegeza kuba misi yose. Hanyuma ku vyerekeye ivyo gucikagurika, murazi ko umuhora ushaje, muhora ya Regideso yo ngaho i Bujumbura irashaje. Ni naco gituma turiko turatangura wa mugambi mushasha wo gusubiramo imihora yose ya Bujumbura. Iyo mihora twamara kuyisubiramo yose, niho tuzovuga tuti nta ma pannes azosubira kuba, nta matara azosubira gucika. Ivyo mwomenya nuko twege turi ku murindi munini cyane wo kubaka urya muhora murawubona urya. Muze musimbireho murabe, muje murabamenyesha amakuru, mugire murangiye kuba bigenda. Mu majambo make, iki nk'i pylône imwe yahora yubakwa n'imiburi imisi 4, mbwa twebwe i pylône tuyubaka umunsi n'inusu. Aha ni kugira ngo ujya muhora tuwuheze n'ingoga. Nababwiye ibyo twagize byo kuzunguruka, hariho urugero twavanye umuyagankuba ku rugero rwa haute tension tuwushyira kuri moyenne tension, tukajya tukwiragiza ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Vyari kuba vyiza ari uko ujya muyaga nkuba uvuye muri Gahongore ushitse ku gituro national cyo mu Kamenge uri ku rugero rwa haute tension, nuvuga 110 kV. Ubwo hose ko tuwushikanako, ivyo rero biratuma haba ivyo nakubwiye, le réseau itaheza ngo imere neza, ngo ikome nuko twavyifuza. Nico gituma turiko turirukanga n'inguvu nyinshi cyane dushobora kugira ngo rurya urya muhora tuwuheze ku kiringo twihaye, wanagomba tunyarutse duheze nicyo kiringo kitarashika, kandi turavyizeye ko bizoshika. Rero kuvuga uti ni ryari muza muhejeje, icyo nzi ni uko bajya bategereza kuwuheza itariki 1 y'ukwezi kw'11, mugabo twebwe turabona, turavye neza, turakurikirana, ntihazoshika. Hanyuma kandi icyizere kihari ni uko izo paramètres turiko turahindura kuri rya gituro co mu Rubirizi turiko biriko birafata umurindi mwiza nawo nyene. Rero icyizere kirahari, abenegihugu borema, dukora ibishoboka vyose kugira ngo ejo heza, ejo hazoba ari heza gusumvya mu myaka yahera. Mugabo ntushobora gukora umurete utamenye irigi. Ubu ibihe turimo rero, igihe turimo nico kumena rijya rigi kugira tuze dukore umurete umeze neza. Rero abenegihugu borema, twe turi ku bikorwa. Ndibaza mwoza guhiga amashirahamwe ariko arakora, Regideso musanga ari ya mbere ku bikorwa, naho ubona amatara acika, mugabo twiga ama activités araboneka, hariho icyizere. None nimba hariho ingorane tubona bariko turazitora, biriko biravuga tuzitorera inyishu, ugiye kuri terrain, ku rubuga, urabona ko ibikorwa biriko birakora byo kubaka iyo mihora, urabona ko hari ibikorwa biriko birakora byo kugwiza imihora Regideso iriko irakora. Ugiye mu Cankuzo hariya canke za Gisuru, za Ruyigi, mu Kinyinya, urasanga amapoto y'ivyuma ariko arashingwa ahantu tutari twiteze ko amatara yoshikayo, ubu ariko arashikayo. Twege muri Regideso turi ku kivi, turi ku kivi gusa nuko ibiducamwo mutari mubimenyereye. Mugabo ku isi yose, kugira ngo turonke haboneke réseau ikomeye imeze neza, ibi bose bategeza kubicamwo. Ni ibi byo gukomeza imihora, ni ibi byo kwagura tukagira ibituro vyinshi, ni ibi turiko turakoramo. Mugabo tubishikire, turakora, mugabo tubishikire, haraba izo perturbations, nimuzakire, mugabo mumenye ko turiko turakora ibishoboka vyose kugira ngo zize zihere n'ingoga, hanyuma abenegihugu baronke amatara ameze neza adashobora gucika.